Nami ngokuthunywa ngubaba, bakhelwane baphakamisele izwi elitholakala kuLuka 23 Luka 23 kusahluko 43 karolo ya 43 ivesi 43. Verse 43. Amen. Wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uzoba nami eParadise. Ka nnete ke re ho wena, o tla ba le nna kajeno paradise. Ngenxa yesikhathi, bobaba nani bomama, Ka baka la nako, ba bontate le ngeke ngisabingelela ngisho ukubingelela. Ke ke sa dumedisa le dumedisa. Njengoba nami kuthiwa ngiphakamise leli vesi lesibili. Le nna ha o thwe ke phahamise temane ya bobedi. Akushiwo kona nokuthi ngishumayele, kuthiwa ngiphakamise kuphela. Ha wa thwa ke shumaele, ntse ke phahamise fela. Kodwa ngiba nokumangala ngaphakathi enhliziyweni yami Empa ke utlwa ke makala ka hare pelong ya ka uma ngizwa ivesi esiphakanyise nobaba wethu wokuqala, ha ke utlwa temane ya pele e re phahamisetsweng ke lentswe la uma pele la uJesu ntate. esesiphambanini ethi, "Baba, bathethelele." Ha re, "Ntate, ba tshwarele." Ngididwa-ke ukuthi inkosi uJesu uma ikhipha leli gama bethi, "Baba, bathethelele," Ke ka ke Morena Jesu ha re, "Ntate, ba tshwarele," ukuthi kanti uJesu Kristu noma oselingiswe lapho esiphambanweni babesanayo i-communication, ukuxhumana noNkulunkulu. Gore na Jesu o na na le yona kopano le Morena Modimo a lekeditse sefapanong. Ngoba ngizwa lapha ivesi leli kuthiwa ngiphakamise, Ke utlwa temana ena o thwang ke phahamise, ethi, "Ngiqinisile, ngiqinisile, ke tiisitse, ke tiisitse, ngizokuba nawe eParadise." Ke tla ba le wena paradise. Ukuthula, ukuthula, ukuthula. Bese ngiba nombuzo wokuthi Ke be le potso ya gore ukuba kashongo ukuthi akabathethelele laba ababembethela, bamenza yonke into, gore ha eba ana a sa tjho gore ba mo tshwarele, a ba tshwarele bana ba ba thusitseng, wayezongena yini eParadise engakwazi ukuthethelela? O na tla kena paradise a sa tsebe ho tshwarela na? Ukuthula, ukuthula, ukuthula. Cela uNkulunkulu kaMasako akenze ngikwazi ukuthethelela ongonayo nami, Kopa gore Modimo Ntate Masango a mphe le nna o tshwarela ba ukuze ngikwazi nami ungena eParadise likaBaba Masango. Gore ke kene paradise ya Ntate Masango. Ngoba ibaba Masango awungeni uma ungathetheleli. Ngoba Ntate Masango ha o kene o sa Namhlanje tshwarele. incwadi isibuyisa ukuthi asilungiseni izinhliziyo, sithethelele ukuze sikwazi ukungena Lengolo le eParadise Masango. gore re tshwarelane re Haleluya, haleluya. Athi lapho tshwanang paradise. Satshela wathi unezulu Wa lesikhombisa. tshwana le Modimo la Wathi bonke abantu laba bamasango bo tshwana Ntate Masango wathi bayongena a eParadise, tla kena paradise. Kepha bangathetheleli ke. Ukuthula, ukuthula. Athandaniseni uNkulunkulu. Azithwale.